112 on hädaabinumber kõigis Euroopa Liidu riikides kiirabi, päästjate ja politsei kutsumiseks. Eesti on Euroopa Liidu 9. riik, mis läks üle ühele hädaabinumbrile 112. Alates 2015. aasta 11. veebruarist Euroopa 112 päevast saab ka Eestis kiirabi, päästjaid ja politseid kutsuda ühelt numbrilt 112. Hädaabinumbrile 112 tuleb abivajajatelt aastas kõnesid enam-vähem sama palju, kui on Eestis elanikke. Ligi 1,2 miljonile kõnele aastas, rohkem kui 3000 kõnele ööpäevas ja 130 kõnele tunnis vastavad Häirekeskuse päästekorraldajad. Häirekeskusest saadetakse aasta jooksul abi ligi 500 000 sündmusele, millest põhiosa moodustavad kiirabisündmused. Enne 2015. aastat oli Eestis kasutusel 2 hädaabinumbrit, 110 politsei kutsumiseks ning 112 kiirabi ja päästjate kutsumiseks. Hädaabikõnesid võeti vastu ja abi saadeti välja 8 erinevas keskuses üle Eesti. Mahukat ümberkorraldust alustati aastal 2010. 4 aastat kestnud ettevalmistustes viisime ühele hädaabinumbril üleminekuks läbi rohkem kui 80 erinevat arendust ja projekti. Numbri 112 teenindamiseks ja hädaabiteenuse arendamiseks moodustati iseseisev päästeasutus Häirekeskus Siseministeeriumi valitsemisalas. Politsei- ja Piirivalveametilt võtsime Häirekeskusesse üle politseikõnede teenindamise. Õpetasime kõik päästekorraldajad ühtviisi hästi teenindama kõigi 3 valdkonna kiirabi, pääste ja politsei hädaabikõnesid. Ühistes töösaalides võtab Häirekeskus vastu kõik hädaabikõned ja saadab välja kiirabi, päästjad ning politsei korrapidajad saadavad välja politseipatrullid. Ühele hädaabinumbrile ülemineku olulise eeldusena vähendati piirkondlikke keskusi 8-lt 4-le. Ehitati uued hooned ja loodi ühised töökeskkonnad Häirekeskuse 4 piirkondlikus keskuses Tallinnas, Tartus, Jõhvis ja Pärnus. Ühises füüsilises töökeskkonnas on infovahetus tunduvalt kiirem ja abi saatmine kvaliteetsem. Numbrile 112 on rakendatud kõnede ülevoolusüsteem. Seetõttu vastab Häirekeskus kõigile kõnedele üldjuhul kuni 10 sekundiga, sest kõne võtab vastu esimene vaba päästekorraldaja ükskõik millises Häirekeskuse piirkondlikus keskuses. Häirekeskus, tere, mis juhtus? 112-le helistades ei ole liinile pääsemise ootejärjekorda. Kui varem võis numbril 110 esineda teatavat ooteaega, siis number 112 on nüüd kiiresti kättesaadav ka politseikutsujale. Samuti võttis Häirekeskus kasutusele kõrgtehnoloogilise geoinfosüsteemi. 112-le helistaja positsioneeritakse digikaardil ning määratakse abivajaja asukoht. Digikaart näitab kõige kiiremini kohale jõudvad abiosutajad ja kiireima teekonna sündmuskohale. Kogu sündmuse info edastatakse elektrooniliselt sündmuskohale sõitvate operatiivteenistuste autodes olevale digikaardile. Kiire digikaardipõhine infovahetus kiirendab abi kohale jõudmist. Ühest hädaabinumbrist teavitamiseks viis Häirekeskus läbi kampaania, milles osalesid muu hulgas ka Häirekeskuse enda staažikad päästekorraldajad. Tere, olen Anne ja töötan Häirekeskuses päästekorraldajana. Olen esimene, kes hädas olijat aitab. Juba aastaga saavutati tulemus, kus 82% Eesti elanikest teab, et 112-lt saab lisaks kiirabile ja päästjatele kutsuda ka politseid. Ümberkorraldused on taganud töökvaliteedi, mida tunnetavad ka 112-le helistajad. Novembris 2015 Eesti elanike seas läbi viidud rahulolu-uuring näitab, et ühele numbrile üleminek on elanike rahulolu hädaabiteadete menetlemisega suurendanud. Meie pere sattus autoavariisse, minu tütar sai raskelt vigastada. Helistasin kohe hädaabinumbrile 112 ja kiiresti tulid kohale kiirabi, päästjad ja politsei. Varem oleksin pidanud mõtlema, millist abi millisel numbril kutsuda ning tegema mitu kõnet. Nüüd sain abi kutsuda ühelt numbrilt lihtsalt ja kiiresti. See hoidis kokku väärtuslikke sekundeid ja minu tütre elu päästeti. Ühele hädaabinumbril üleminek on Eesti siseturvalise valdkonna viimase aja üks suuremaid ümberkorraldusi. See, et elu- ja varapäästev hädaabiteenus on ühelt numbrilt lihtsalt ja kiiresti kättesaadav, aitab säästa ja seeläbi ka päästa inimelusid. Loomulikult suureneb ka riigi turvalisus. See, et me oleme jõudnud hädaabi kutsete vastuvõtmisel vähem kui 10 sekundini, on väga hea tulemus ja siinkohal soovin kiita nii neid inimesi, kes seda reformi on ette valmistanud, kui loomulikult neid, kes igapäevaselt hädaabikõnedele vastavad. 112. Kiirabi, pääste, politsei Eestis ja Euroopas.